Ce que sa bouche a dit, ça va l'accomplir. Accompli. Ce que sa bouche a Ce dit, que sa bouche a dit. ça va l'accomplir. Alléluia. Ce que sa Ce que bouche sa bouche a dit, ça ça va va l'accomplir. Ce que sa bouche a dit, Oh, ça va l'accomplir. Après 15 ans de mariage, il y a eu des femmes. Kpukpui 10. Verset 12. Korinto gbãtɔ eta 10. Korinto gbãtɔ eta 10. Kpukpui 10. 1 Corinthiens 6, le verset 12. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 10 kpukpui 12. Egblɔ be woɖe nuwo katã ƒe mɔ nam ke menye nuwo katã nyoa ame o. Woɖe nuwo katã ƒe mɔ nam ke menye nyee le nane ge menye nyee le nana ge nane nakpɔ ŋusẽ ɖe dzinye o. Amen. Amen. Wotrɔ ya ƒe taŋunya nye be megaɖe mɔ ne naneke nekpɔ ŋusẽ ɖe dziwò. Le thème de ce soir est que ne permet pas à ce qu'une puissance ait sa force sur toi. Amen. Amen. Nu sia nu yi ke amegbetɔ ɖe mɔ na be wòakpɔ ŋusẽ ɖe dzia, Oh, toute chose à laquelle l'homme a permis de l'opprimer, enuma la cette chose, Satana zãnɛ Satan l'utilise eye wòtsɔ ɖuna alo tsɔ tsina te ɖe amea ŋuti. Satan l'utilise pour contrecarrer ce dernier. Eye wòkɔ résister na amea nɔna te ɖe amea ƒe ŋgɔ. Et Satan utilise cela pour résister à la personne. Gbadza gblɔe ke Je vais répéter cela. nu sia nu Toute chose eyi ke ame ŋutɔ ɖe mɔ na wò le ŋusẽ kpɔ ɖe dzi auquel l'homme même a permis et que cela a sa puissance sur lui. Amen, alléluia. Amen. Enuma la Satana zãnɛ eye wòkɔ tsina te ɖe ŋuti alo kɔ nɔna te ɖe ŋuti. Cette chose, Satan l'utilise pour résister à la personne ou bien pour contrecarrer la personne. Ale te nye bena míaƒe afɔɖeɖewo Cela peut être pas, nos actes. ate nye míaƒe agbenɔnɔwo Cela peut être nos manières de vivre. ate nye míaƒe dzedzemewo Cela peut être nos physiques, míaƒe apparencewo nos apparences. Eye wòate nye tsatsa yiwo kpakple enu yiwo dzɔna dzi na mí. Et cela aussi peut provenir des décisions et des choses que nous aimons. Enu mawo katã nye na ŋusẽ nɔna Satana ƒe alɔme Ces choses sont des puissances qui sont dans la main de l'ennemi. Eye wòkɔ tsina te ɖe mía ŋuti. Et il utilise cela pour nous contrecarrer. Amen. Amen. Paul be L'apôtre Paul dit, woɖe nuwo katã ƒe mɔ nam. Toute chose a été permis. Hallelujah. Amen. Vɔ menye nuwo katãe nyo o. Mais ce n'est pas toute chose qui est avantageuse. Ebe woɖe nuwo katã ƒe mɔ nam. Toute chose m'est permis. Vɔ menye nye le nana ge ne nane nu akpɔ ŋusẽ ɖe dzinye o. Mais ce n'est pas moi qui va me laisser à ce que quelque chose ait sa puissance, sa force sur moi. Megblɔ na mi le kɔsiɖa ya me be Je vous avais dit dans cette semaine principautéwo alo gbɔgbɔvɔwo la que les principautés, woléna ame dana ɖe babla me nenye be amea kpɔtɔ le nu vɔ̃ wɔm. Il maintient la personne dans les liens si la personne continue toujours par pécher. Eye ne mi le ƒo nu ƒo ku ɖe principautéwo ŋutia, Si nous parlons concernant les principautés, Zi geɖe la, wotsɔna nɔnɔme ɖe nana ame eye nɔnɔme ma dzi wotona kpɔna ŋusẽ ɖe amea dzi ye ma. Bon nombre de fois, il donne une situation ou bien il donne un caractère à la personne et c'est sur ce caractère-là qu'il se tient pour attaquer la personne. Ate nye ahasiwɔwɔ. Ça peut être adultère. Ate nye fififi. Ça peut être le vol. Alléluia. Amen. Ate nye amewuwu. Ça peut être le meurtre. Amen. Amen. Ate nye ahanɔnɔwo. Xɔ Kristoa, ne mi xɔ Kristoa. Si nous avions reçu le Seigneur Jésus, Effectivement, Yesu yɔ mi va ablɔɖe gbɔ, eva eyɔ mi va vovokpɔkpɔ gbɔ ye. Effectivement, Jésus nous a appelés vers la liberté. Vɔ megagblɔ bena yekpɔ mɔ yeate wɔ nu sia nu. Mais ne dis pas que tu es libre de faire toutes les choses. Se nya ya nyui ɖe. Écoute ceci. Le Kristo me nye mekpɔ mɔ na gblɔ be nu ka wɔm nèle mahã. En Christ, je n'ai pas le droit de t'interroger à savoir qu'est-ce que tu es en train pour te juger. Le Kristo me nye mate ŋu drɔ̃ ʋɔnu o. En Christ, je ne peux pas te juger. Elabena Biblia be ʋɔnudɔdrɔ̃ la menye mía tɔ. Parce que la Bible dit: le jugement ne nous appartient. Ebe ye tɔtɔ nye ʋɔnudɔdrɔ̃a. Il a dit, à lui appartient le jugement. Eye wogblɔ kpe ɖe ŋuti be. Et il en ajoute. Woaxe fe na ame sia ame ɖe dɔ yi ke wowɔ nu. Que toute personne sera rémunérée Game ka leke yi ke le wɔ ɖo la meka mɔ. Donc peu importe ce que tu fais, cela ne me regarde. Ye gɔme ko nye be woɖe mɔ na wò ya. Ce qui signifie qu'on t'a permis. Vɔ me nu sia nu yi do na ame ɖe dzi o. Ce n'est pas toute chose qui élève. Woɖe mɔ na wò. On t'a permis. Vɔ me nane kpekpe na do wò ɖe dzi o. Ce n'est pas toute chose qui va t'élever. Eye mɔ yi ke woɖe nɔ la. Et la permission qu'on t'a donnée. Megava na be nane nu wòava ɖu dzi o. Ne permet pas que quelque chose t'anéantisse. Amen. Amen. Nyanu yi ke ta ya. Vous savez pourquoi? Nu sia nu. Nu sia nu. Toute chose. Yi ke kpɔ ŋusẽ ɖe na ame dzi la. Qui a sa puissance sur quelqu'un. Amea zu kluvi na nua. La personne est devenue esclave pour la chose. Amen. Amen. Ma tsɔ kpɔɖeŋu ko. Je vais te donner un exemple. Aha. L'alcool. Amen. Amen. Ne me belem na ha le nɔnɔma. Si je prends soin de la boisson. Eye fi ke wòva ɖo ko be ne nye mekpɔ nye mevona. Et arrivé à un moment, si je n'ai pas bu, je ne serai pas libre. Na kume gbe la dzidzɔ tsi le fia papapapa. Si la pâte est déjà prête ici. Ye be si ɖe gbe la fia quoi. Et la sauce est à côté. Ne nye mekpɔ ha o nye maklɔ asi la ɖu nɔ. Sans la boisson, je ne peux pas manger. Ezu kluvie ma. Tu es devenu esclave. Eɖu dziwo ye ma. Cela a t'anéanti. Eye amea na te gblɔ be yi ke yi mekpɔ ha o ta yi mete nu aɖu o. Donc la personne peut dire, puisqu'il n'a pas encore trouvé la boisson, Enye ne peut pas kluvi na nua manger. ye. Tu es devenu esclave Mi pour la gblɔ chose. mɔwo le ye ma. C'est de cela qu'on parle. Megaɖe mɔ na numa ne wòakpɔ ŋusẽ ɖe dziwò Ne ɖe. permets pas à ce que cela t'anéantisse. Paulo be yi ma ɖe mɔ be naneke ne wòava akpɔ ŋusẽ ɖe ye dzi o. L'apôtre Paul a dit qu'il ne va pas permettre à ce que rien ne l'anéantisse. Ne met sa Elabena force sur lui. Elabena nu yi ke ne ɖe mɔ na wòkpɔ ŋusẽ ɖe dziwòa nu ma ye efianyenyewo vivitime ƒe fianyenyewo dza za eye wodza tsɔ gblẽ dome. Parce que la chose à laquelle tu as permis et que cela te domine, c'est ce que les principautés vont utiliser pour t'anéantir carrément. Hallelujah. Woate ŋu gblɔ be miaƒe ƒomea me leke wòle ya. On peut dire que votre famille, cela est ainsi. Le kpɔɖeŋu woate ŋu gblɔ be miaƒe ƒomea me ne ame ɖe ɖe srɔ̃ dzi vi ame eve tɔ ko ɖo la gbɔ va aƒe me. Par exemple, on peut dire dans votre famille, si quelqu'un se marie, il donne deux ou trois enfants, il doit revenir à la maison. Efianyenye wònye le ƒomea me. C'est une principauté de la famille. Vɔ wò ya la. Mais toi, ate ŋu atso nya me. Tu peux prendre une décision. Alléluia. Amen. Be nya ya ma dzɔ ɖe ye dzi o. Que cela ne doit pas t'arriver. Elabena fianyenye mawoa. Parce que ces principautés, womewɔna woƒe dɔ nenye be womekpɔ naɖe le ame gbɔ. Ils ne fonctionnent pas ou bien ils ne fonctionnent pas s'ils n'ont pas trouvé quelque chose qui leur appartient auprès de la personne. Alléluia. Amen. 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 Ta nu sia nu. Donc toutes choses. Eyi ke wò ŋutɔ nèɖe mɔ na wòle ŋusẽ kpɔ ɖe dziwòa. Tu as permis et il a sa puissance, sa domination Gbɔgbɔwo sur toi. nato me. Les esprits vont passer à travers Eye woagblẽ nu le ŋutiwò. Et ils vont t'anéantir. Mesena ɖetugbe ɖewo gblɔna be ya ye ŋute sena tame tsã o la. J'entends souvent certaines jeunes filles dire: Moi, je n'arrive pas à être dur de tête. Ne fofovi ɖe kpekpe ya ma gbɔe kpɔm lɔna ne ye ŋute sena tame tsã o la. Si tout homme s'approche de moi, Amegã bon, moi, j'accepte. leke ma se tame tsã ɖo hã. Ye ŋute sena tame tsã o. Ma gɔme ɖe. Dɔmenyuitɔ ŋutɔtɔ ƒe dɔmenyuitɔ. Wò ŋutɔe ɖe mɔ na nu ma. C'est toi-même qui as laissé passer cette chose-là. Eye nu ma le fia ɖum ɖe dzi wowɔe be kɔdzo ne va. Et cette situation Comme là, là, va. est venue, si Kodjo vient, comme là va venir. Kɔku la va va. Koku va venir. Kɔkuvi la va va. Koku vi va venir. Kɔku gã la va va. Koku grand va venir. Kɔku tsɛ la va va. Koku tchè va venir. Eye kɔkuwo katã wo la va. Et tous les kokus vont apparaître. Wo ŋutɔe ɖe mɔ. C'est toi-même qui as permis. Amen. Amen. Ne tsi be principauté megakpɔ ŋusẽ ɖe dzi o la. Si tu veux échapper à la puissance des principautés, Megaɖe mɔ na nanewo ne kpɔ ŋusẽ ɖe dzi o. ne permets pas à ce que certaines choses aient leur domination Kristo sur toi. mea ablɔɖe nyenye. En Christ, c'est la liberté. Mi vo. Nous sommes libres. Amen. Amen. Mi vo. Nous sommes libres. Ate ɖu ha la fa. Tu peux manger la viande de porc. Vɔ ne menya ha la ɖuɖu le aŋɔ mi. Mais si tu ne sais pas manger et que tu as mangé de trop, Eme tu seras kɔ na wa. bien. Eme kɔ na wa. Est-ce que cela est clair? Ɛ woɖe mɔ be nate ɖu ha ya. Cela est permis de manger la viande de porc. Vɔ ne me ebe bo ɖe mɔ na be yi ne ɖu ha ko ɖeka kpo ɖe ha dzi ye kple eƒe amiwo kple nuwo ho eza mea ne ame ɖeke mele gbɔwò ko le tsi asi. Woɖe nuwo katã ƒe mɔ. Toute chose a été permise. Ame nu sia nu do na ame ɖe dzi Ce o. n'est pas toute chose qui est là. Woɖe nuwo katã ƒe mɔ. Toute chose a été permise. Menye dza va na me nane ama nane ava kpɔ ŋusẽ ɖe dzinye. Mais ce n'est pas moi qui va permettre à ce que quelque chose ait sa domination sur moi. Míawo ŋutɔwoe nana nua kpɔna ŋusẽ ɖe mía C'est dzi. nous-mêmes qui permettons à ce que la chose ait sa Eye nu domination sia sur nu nous. yi ke kpɔ ŋusẽ ɖe dziwò la, Et toute chose qui a sa domination sur ezu toi, kluvi na tu nua. es devenu esclave de la Eye chose. hafi na do go le me ya, Avant de s'en sortir, eya ŋusẽtɔ ɖe. tu as besoin d'une Petro puissance. ƒe agbalẽ etame ve kpokpo wuiasieke va se ɖe 21. Petro ƒe agbalẽ velia 2 Pierre eta ve 2, 90 verset 19 va se ɖe 21. Au 21e verset. Ɛhɛn. 2 Petro ƒe agbalẽ evelia eta ame eve tso kpukpui 98 va se ɖe 21. Eye wodo ablɔɖenyenye ŋugbe na wo. Wonye woawo ŋutɔwo la gbegblẽ ƒe dɔlawo wonye hafi. Elabena ame si ɖu amea ɖe dzi la, eya ke wɔnɛ kluvi. Trɔ ɖe fi ma na. Fi ma le na veve ɖe ŋutɔ. Eye wodo ablɔɖenyenye ŋugbe na wo. Yo. Wodo ablɔɖe ƒe nyenye ƒe ŋugbe na wo. Ŋugbe yi ke wodo na wo katã nye miawo ya la, miavo. Ɛhɛn. Wònye woawo ŋutɔwo la gbegblẽ ƒe dɔlawo wonye hafi. Amen. Ame yiwo do ablɔɖe nyenye ƒe ŋugbe na la, ameawo ŋutɔ la, wonye gbegblẽ ƒe dɔla. Ɛ? Elabena ame si ɖu amea ɖe dzi la, eya ke wɔnɛ kluvi. Enu yi ke ɖu ame ɖe dzi, ame yi ke ɖu ame ɖe dzia, ye wɔna amewo kluvi. Mi le nya ya na. Mega ɖe gbe ya gɔme. Mi le nya ya na. Écoutez ceci. Amen. Amen. Le tsɔtsixɔ ya me mi gblɔ na dzefefe ƒe nya koko. Dans cette église, nous disons des choses d'amusement. Amewo no va. Il y a certaines personnes, quand ils viennent, Amen. Amen. Aseŋ kaka. Ce sont les causeries. Aseŋ kaka. Les causeries. Même ame me gbe gbedodoɖa yi wɔ ame ɖe le hã ame ɖe trɔ. Même la prière que quelqu'un est en train de faire ardemment, il y a quelqu'un qui est en train de se moquer de cette Même prière. Aseyetsotso hã e e wɔ na nɔvia leke. Même la louange que quelqu'un est en train de faire, il y a quelqu'un qui est en train de se moquer de cela. Eye mi le gblɔm gasia gamvɔ na amea va xɔa me la edza wɔe koe. Et on répète cela toujours, mais si la personne vient, il va le faire. Esu kluvi na nu ma. Il est devenu esclave de la situation. Ame ma nene ko dza nɔ xɔ ma me ye ma. Ce dernier, c'est ainsi qu'il va demeurer. Dza nɔ xɔ ya me da ɖe nenema kakakaka. Na ame ɖe va la kpɔ amenuveve. Na ame ɖe va la kpɔ amenuveve. La grâce. Eye eya tɔ koe nye mena. Et Kpɔe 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 Regarde-lui, kpɔe regarde-lui, kpɔe. Regarde ce qu'il fait, regarde-lui, regarde ce qu'il fait. Amen. Amen. Enu yi ɖu ame ɖe dzia. Ce qui domine quelqu'un, Ye ke wɔna amea kluvi. C'est ce qui transforme la personne esclave. Amen. Amen. Ta ne wo ŋutɔ kpɔ be nane le nuƒo dzɔ ne le. Donc si toi-même tu as remarqué que tu es Egbe ɖo la gblɔ be numa magado nuƒo na ye o. Aujourd'hui, tu dois dire que cette situation Elle avait ne doit na pas te ouais démon. déranger. Parce que c'est toi qui lui as donné la permission. Woe ɖe mɔ nɛ. C'est toi qui lui as donné la Gbɔgbɔ permission. mewɔna ƒe dɔ. Les esprits ne fonctionnent Nenye be meɖe mɔ na wo. si tu ne leur donnes pas la permission. Eye na ye Paul gblɔ le Kolositɔ ƒe agbalẽ tame tɔ kpokpo ame Raison atɔ pour bena laquelle l'apôtre Paul a dit dans Colossiens 3, le verset 5, mi ɖe miaƒe ŋutinumawo kɔ ɖe anyi. Dit, ôtez les choses de votre chair. Eye nye ahasiwɔwɔ Qui sont matrɔ les kple tɔwo katã. Les Ɖewo kɔ. adultères, la Ebe nene ƒe fornication. amewo miwo hã mi nye tsa va yi wɔn. Ese Paul hã nɔ numa me va Ce yi. type des choses, ce qui signifie que Paul aussi était comme cela. Amen. Amen. Eme mi nɔ tsa. Nous étions ces gens. Eye ne ga enɔ eme tsa vɔ ne ɖe mɔ ne aganɔ tiwo ɖum. Lena, pourquoi Tu blabla? Étais ces gens de personnes, mais quand tu lui donnes la permission, cela va te dominer toujours. Kpukpui 12a elabena ne wosi le xexea me ƒe makɔmakɔnyenye Si nyi ɖe ne si le xexea me ƒe makɔmakɔnyenye gbɔ. Ɛhɛn. Ne wosi le xexea me ƒe makɔmakɔnyenye ŋu to sidzedze Aƒetɔ kple Xɔla Yesu Kristo me. Ne dze si Mawu eye ne xɔe vɔ dzo le makɔmakɔnyenyea gbɔ. Ɛhɛn. Eye wòna wogalé wo le nu mawo ke me. Ne wogalé wo le nu yi ke gbɔ wodzo le me kea. Eye wogaɖu wo dzi la. Eye nu ma gale wo dzi ɖum la. Ekema woƒe anyinɔnɔ mamlɛtɔ zu vɔ̃ na wo wu tsãtɔ. Yo. Ezu vɔ̃ tsɔ wu tsãtɔ. Menyo be nànɔ Kristo gbɔ ɖe. Nu yi nèwɔna tsã. Ye tso vi ɖe ge ɖe eme o. Ye tso kpo va tsi kpo va tsi kpo axɔ Yesu. Ɛ ebe nu ka eha dzidzia be Take glory, Father, take glory, Son, take glory, Holy Spirit. I am born again. Be yi xɔ gbugbɔ gba trɔ dzi. Zã ɖe vɔ koa, wogba kpɔe le zã ɖaka me. Egba trɔ dzo yi zã ɖaka me. Il est reparti dans les boîtes. Biblia be eƒe anyinɔnɔ tsãtɔa eyi ke nɔ va le via egba vɔ na wu tsãtɔ. La Bible dit que sa vie actuelle est plus pire. Enya mi se nye me gbɔgbɔ vɔwoe wɔ alo wo ŋutɔe ɖe mɔ na gbɔgbɔ vɔ ye wòva. La question est la suivante: est-ce que ce sont les démons qui ont fait? Elabena ablɔnyenye ƒe ŋugbe wodo na. Parce qu'on t'a promis une vie de liberté. Eye ablɔnyenye ƒe ŋugbedodoa ye ne se ne va Kristo gbɔ be yeakpɔ ablɔɖe. C'est cette promesse d'indépendance que tu as écouté, que tu es venu auprès de Christ pour Fifia wo être ŋutɔ gba tsɔ indépendant. tsibu kɔ ku kɔ na ɖoko. Maintenant, toi-même, tu es recouvert encore d'autres jours. Ame ɖe le tsɔtsi xɔ ya me ɖe. Est-ce qu'il y a quelqu'un dans l'église? Megbe ko tsi na. Il est toujours en retard. Ne bia kɔ abe les esprits là, c'est que les esprits là. Ye ŋutɔ nya ye ɖokui be c'est que les esprits là. Megbe tsitsi be c'est que les esprits Il est là. toujours en Les retard. Esprits familiales là. Et quand tu lui poses la question, c'est que les esprits Wo ŋutɔ là. le megbe tsi wa. Toi-même, tu Wo es en gbɔgblɔ ma retard. ebe c'est que les esprits familiales là. C'est que les esprits familiaux. Ah, esprit familial le gbɔ wɔ ma hã. Est-ce que ce sont Ye les esprits ŋutɔe ɖe mɔ ma alo. C'est lui-même qui a Ye ŋutɔe ɖe mɔ ma. C'est lui-même qui O a ŋutɔe ɖe mɔ ma. C'est lui-même qui a permis. O ŋutɔe ɖe mɔ ma. Ne ɖe mɔ koa. Enua na tsɔ tsɔ kluvi. La chose va te transformer en esclave. Eye la nɔ pratiquer nua. Et tu vas pratiquer la chose. Efia be gbɔgbɔ ɖe dza de megbe nɛ. Ne ɖe mɔ ne ta gbɔgbɔ ma na de megbe nɛ. Ce qui signifie qu'il y a un esprit qui sera derrière cela parce que tu as donné la permission. Le 41. 41. Elabena ɖe womedze si dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ la o la, ne enyo na wo wu esi wodze sii, eye gake wo gake wogbagbugbɔ tsɔ sedede kɔkɔe si wode asi na wo la si wode asi na wo la gbɔ. Amen. Amen. Ne mi medze si mɔ ɖe. Si vous ne connaissez pas la voie, c'est mieux. Et tant que vous le connaissiez, vous devez vivre pour Dieu. Écoute ceci. Christ, un chrétien n'est esclave de rien. Rien n'opprime le chrétien. Il a l'esprit de Dieu en lui. Rien ne règne sur sa vie. J'avais déjà expliqué cela. Si toi, tu n'as pas trouvé la boisson, raison pour laquelle tu n'iras pas manger. Tu as donné la permission à l'esprit d'ivrognerie de faire compagnie avec toi. Tu peux dire, tu utilises cela pour manger. Mais en allant, tu seras ivre parce que cet esprit-là, il est déjà derrière. Mais le chrétien n'est pas ainsi. Rien ne peut avoir sa domination. Le Jésus-Christ lui-même, il a dit de la vie du chrétien est indépendant. C'est comme un vent soufflant. Là où il va, c'est là où il va. La vie du chrétien. La vie du chrétien. Il est libre. Personne ne sait d'où vient le vent, c'est ainsi la vie du chrétien. Est-ce que quelque chose Rien ne peut arrêter. C'est ainsi la vie du chrétien. Là où il veut, c'est là où il va. Et nous ne savons d'où il provient. Jean 3, le verset 8. Yohanes ƒe agbalẽ 3:8. Azɔ mitse ku siwo dze dzimetɔtrɔ, eye migaɖe asi gbɔ migaɖe asi migade asi gbɔgblɔ me. Meye ma la Jean 3:8 la. Ah, yo, tafla dze. Yohanes ƒe agbalẽ 3:8. Ya la le ƒoƒom. Ebe ya la le ƒoƒom. Yesu ye ma lo, ele gblɔ na Nikodemo be ya la le ƒoƒom. Afi si ke wolɔna la, wolɔna eye ne sea eƒe gbe, ke menye afi si wòtso alo afi si wòyina o. Woaxlẽ nu anyi ɖe maxlẽ nyi ɖe. Ya la le ƒoƒom. Afi si ke wolɔna eye ne se eƒe gbe. Ya la le ƒoƒom afi si ke wolɔna eye ne se eƒe gbe, ke menya afi si wòtso alo afi si wòyina o. Ke menya afi si wòtso alo afi si wòyina o. Nenema kee nye ame sia ame si wodzi tso gbɔgbɔ la me. Yo, Biblia gblɔ le français me, le vent souffle où il veut et tu n'entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'esprit. Mikpɔe ɖa. Yesue le nya ya gblɔm. C'est Jésus qui parle. Ebe aya ƒona. Le vent souffle. Menyana fi ke wòtso. Nul ne sait d'où il Eye vient menya fi ke yim wòle. et où il va. Sena eƒe gbeɖeɖe ya. On entend sa voix. Alléluia. Amen. Ebe nenemae C'est ame yi ainsi ke xɔ gbugbɔ gato Celui alo yi qui ke est ame né yi ke de nouveau. gbɔgbɔ kɔkɔea dzi la. que celui-là que le Saint-Esprit Nenema wòle ye ma. a donné naissance, c'est ainsi. Efia be Yesu le ɖe gɔme be aya la ele libre. Ce qui signifie que Jésus est en train d'expliquer que le vent est Ate libre. ate se yeƒe ŋkɔ. Tu peux écouter sa voix, Vɔ menya fi ke wòtso vɔ. mais tu ne sais pas d'où il Eye vient. meganya fi ke yim Et wòle tu o. ne sais même pas d'où Míawo il ya va. ame vovovowo míenye. Nous, nous sommes des gens libres. Mi menye ame ɖe yi ke ŋusẽ ɖe la kpɔ ŋusẽ ɖe Nous mía ne dzi o. sommes pas des gens qui doivent être opprimés. Ke ne ŋusẽ ɖe va le ŋusẽ kpɔ ɖe mía dzi la, Si nous sommes dominés par une puissance, míawo ŋutɔ ɖe mɔ c'est nɛ. nous qui avions donné Ne nɔnɔme ɖe va le ŋusẽ kpɔ ɖe mía Si dzi ya, une situation nous opprime, be nye ŋuti le ɖe asi le ŋuti o la, que je n'arrive pas à le ahasiwa nye dénoncer. ŋuti le ɖe asi le ŋuti o la, La fornication, je n'arrive pas à siga le yɔyɔ dénoncer. siga yɔyɔ nye ŋuti le ɖe asi le Le ŋuti o la, fait de fumer, je n'arrive pas à le laisser. ahanɔnɔ nye ŋuti le ɖe asi le ŋuti o la. La boisson, je n'arrive pas à le Wo délaisser. ŋutɔe. C'est toi-même. Megbetsitsia me gbɔgbɔ vɔ ɖeke wo ŋutɔ ŋuti le ɖe asi le ŋuti o. Ce n'est pas le démon, c'est toi-même qui n'arrive pas à Wo le ŋutɔe. laisser. C'est toi-même. Megaɖe mɔ Ne ne naneke nekpɔ ŋusẽ ɖe dzi o. laisse à aucun esprit Tsitre ɖe wò afɔ dzi míado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Sur tes pieds, nous allons prier. Tsitre ɖe wò afɔ dzi le gaƒoƒo ya me. Sur tes pieds, nous allons Ame prier. ɖe neƒo asikpe gã ɖeka na Yesu Kristo. Acclame le Seigneur. Ce que sa bouche a dit, ça va l'accomplir. Accompli. Ce que sa bouche a Ce dit, que sa bouche a dit. ça va l'accomplir. Alléluia. Ce que sa Ce que sa bouche a dit. ça Ça va va l'accomplir. Ce Ce que que sa bouche a dit. Oh. ça va l'accomplir. Après 15 ans de mariage, il y a une femme chrétienne.